Las palabras homófonas son palabras que se pronuncian igual, pero se escriben distinto. Además, su significado es diferente. Son ejemplos de palabras homófonas: casa y casa, raza y raza, revelar y revelar, y a, varón y varón, errar y errar, entre muchos otros. Las palabras homófonas se diferencian fácilmente cuando están escritas, pero en el lenguaje hablado se necesita el contexto, es decir, el resto de la oración. Por ejemplo, yo hice la torta y Laura, hice la bandera, por favor. Veamos algunos ejemplos de palabras homófonas. Si quieres aprender más de este tema u otro, visita lifeder.com. A. Preposición. A. Exclamación. A del verbo haber. Hablando del verbo ablandar. Hablando del verbo hablar. Abollar, golpear un objeto. Abollar, colocas boyas. Abrazado, del verbo abrazar. Abrazado, quemado. Habría, del verbo abrir. Habría, del verbo haber. Hacedera, planta. Hacedera, ¿qué puede hacerse? Acervo, áspero, agrio. Acervo, conjunto de bienes o cosas. Agito, del verbo agitar. Agito, ajo pequeño. Ala, para volar. Ala, interjección. Aprender, conocer, saber. Aprender, asir, tomar. Haré, del verbo arar. Haré, del verbo hacer. Arroyo, del verbo arrollar. Arroyo, riachuelo. Arte, maestría, conocimiento. Arte, del verbo hartar. Haz, carta. Haz, verbo haber. Haz, manojo. Asia, continente. Asia, preposición. Hasta, cuerno. Hasta, preposición. Hato, amarro. Hato, finca ganadera. Había, del verbo aviar, arreglar. Había, del verbo haber. Hay, interjección. Hay, del verbo haber. Haya, mujer que cuida y educa niños. Haya, del verbo haber. Vaca, porta equipaje. Vaca, mamífero rumiante. Vacía, vasija. Vacía, sin nada. Vacilo, bacteria. Vacilo, del verbo vacilar. Va, interjección. Va, del verbo ir. Vale, del verbo valar. Vale, que tiene valor. Vallenato, ballena joven. Vallenato, música de Colombia. Varita, óxido de bario. Varita, vara pequeña. Varón, título de nobleza. Varón, masculino. Vasto, tosco. Vasto, grande. Bayas, frutas. Bayas, del verbo ir. Vaso, órgano del cuerpo. Vaso, recipiente. B, segunda letra del alfabeto. V, del verbo ver. Bello, hermoso. Vello, pelo corto del cuerpo o la cara. Beta, segunda letra del alfabeto griego.
Veta, filón. Vidente, con 2 dientes. Vidente, adivino. Viga, coche llevado por 2 caballos. Viga, elemento arquitectónico para sostener techos o paredes. Bovina, carrete. Bovina, relativo al ganado vacuno. Bote, embarcación. Vote, del verbo votar. Cabo, rango, accidente geográfico, cuerda. Cabo, del verbo cavar. Callado, en silencio. Callado, bastón. Callo, dureza. Callo, isla, comida. Cayó, del verbo callar. Cayó, del verbo caer. Cauce, de un río. Cauce, del verbo causar. Cabe, del verbo cavar. Cabe, del verbo caber. Cebo, comida para atraer animales. Cebo, grasa sólida. Cepa, parte de un árbol. Cepa, del verbo saber. Ciervo, venado. Ciervo, esclavo. Coser, cocinar. Coser, de costura. Convino, del verbo combinar. Convino, del verbo convenir. Desecho. Resto. Desecho, del verbo desechar. Deshojar, quitar las hojas. Deshojar, esforzar la vista. Desmayar, quitar una malla. Desmayar, quedar inconsciente. Hecho, del verbo echar. Hecho, del verbo hacer. Interjección. Del verbo haber. Encima, arriba de. Encima, proteína. Enebro, arbusto. Enebro, del verbo enhebrar. Errar, equivocarse. Errar, poner herraduras. Gaza, vendaje. Gaza, territorio del Medio Oriente. Gira, viaje. Gira, trozo de tela. Grabar, reproducir, esculpir. Gravar, poner impuestos. Grave, del verbo grabar. Grave, serio, importante. Haya, del verbo hallar. Haya, del verbo haber. Haz, del verbo haber. Haz, del verbo hacer. Haz, manojo. Hierba, vegetación. Hierba, del verbo hervir. Hizo, del verbo hacer. Hizo, del verbo izar. Ojear, pasar página. Ojear, dar un vistazo. Hola, saludo. Hola, onda, movimiento. Hora, 60 minutos. Hora, del verbo orar. Huya, carbón. Huya, del verbo huir. Uso, instrumento para hilar. Uso, del verbo usar. Hice, del verbo izar. Hice, del verbo hacer. Ingerir, comer algo. Ingerir, incluir. Lívido, deseo. Lívido, pálido. Maya, red. Maya, cultura mesoamericana. Naval, campo de nabos. Naval, marina, navegación. Nobel, premio. Nobel, nuevo o novato. O, conjunción. O, interjección. Onda, movimiento. Onda, profunda.
pollo, ave, pollo, banco de piedra. Pozo, sedimento. Pozo, parte profunda de un río. Puya, expresión humillante. Puya, punta acerada. Raza, plana. Raza, grupo o familia. Rayo, fenómeno meteorológico. Rayo, del verbo rayar. Revelar, insurrección. Revelar, descubrir. Risa, reír. Risa, del verbo rizar. Sabía, ¿qué sabe? Savia, de las plantas. Seda, tejido. Seda, del verbo ceder. Sede, local, lugar. Sede, del verbo ceder. Senado, cargo legislativo. Senado, del verbo cenar. Zeta, hongo. Zeta, letra. 100, parte lateral de la cabeza. 100, número. Sierra, cordillera. Sierra, del verbo cerrar. Cima, cavernas verticales. Cima, cumbre. Taza, porcentaje. Taza, recipiente. Tubo, cilindro metálico. Tubo, del verbo tener. Válido, valer. Válido, del verbo valar. Valla, barrera, cerco. Valla, del verbo ir. Basar, estante. Basar, apoyar en una base. Basar, tienda. Bienes, del verbo venir. Bienes, objetos, propiedades. Botas, del verbo votar. Botas, calzado. Y ahora veamos algunos ejemplos de oraciones en los que hay palabras homófonas. ¿Vienes a la fiesta? Con el tiempo recuperó sus bienes. El río se salió de su cauce. Puede quedarse mientras no cause problemas. Dicen que Pedro es buena onda. Los cambios causan honda preocupación. Él quiere basar sus ideas en la historia. Los vasos están en el bazar. Esta Z la encontré en el bosque. La Z es la última letra del alfabeto. Nelson tiene una risa agradable. Mariana se riza el cabello. Se quiere depilar el vello de las piernas. Es un bello día para caminar. Vamos a estudiar química en tu casa. Ah, la playa. Él no ha ido todavía. Ella habría buscado otro trabajo si pudiera. Manuel abría la puerta. Gustavo quiere coser su pantalón. Hay que coser la carne ahora. ¡Ya hemos terminado! Espero que hayas aprendido con este video. Recuerda visitar livedare.com si quieres aprender más de este y otros temas. Hasta pronto y feliz día.